أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. Jam e kisiyee mon, bandiraaɓe, mi salminii on, tentinii siɓɓe an, yimɓe an, ɓe mi hawti jooɗiiɓe leydi Côte d'Ivoire. Miɗen yiide ko woni feƴƴude ton ko. Miɗen yiide ko hawnii kaawakeeji wonɗi feƴƴude ton. Annde amen e maapunde amen, ko honno hisirton e ɗii ɗoo fitnaaji, e ɗii ɗoo nambaraaji wonɗi waɗde e leydi Côte d'Ivoire. Annde leydi ndi woni leydi Wubi, woɓɓe wi'a jooni Wubiland. Ka sukaaɓe murti, feeñi kene pettan leydi laamaandi, hara ko julɗo laamindi. Hiɓe naata e stade ji, hiɓe naata e pankareeji, worɓe e worɓe, makiyoo, waɗa piiji. Haray non miɗo ɗoo faandunde an nden ko moƴƴingol. Kono non, وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Onon nanooɓe ngal ɗenngal, min anndaa ko jawdi ukkaa e ɗun ko oora sukaaɓe ɓen fii jokkugol oo ɗoo nambara. Enen non, ko Côte d'Ivoire fuɗɗi ɗun, woɓɓe goo waɗno ɗun e leydi no wi'ee Sodom e Gomor, hakkunde Jordani e Lubnaan. Goɗɗo nelaa e maɓɓe fii accugol ɗun, tawi haaju maɓɓe alaa e sonnaajo, wo kamɓe ko worɓe ɓe faalaa. Kamɓe ko ɓaawowal gorko ɓurani ɓe ko Alla tagi kon, moƴƴini, labini oo ɗoo sonnaajo. Alla nuli goɗɗo e maɓɓe, on ari tintidi e maɓɓe, o noddi ɓe e accugol on ɗon faahisha, on ɗon pankare siɓɓe. Himo maakee Luutun alayhi salaam. O wi'i ɓe, e onon on jokkay pankare? On jokkay oo ɗoo pankare, hara le hiɗon sutii, ɗun wonaa ko haani e hino rewɓe ɓen. O wi'i, e onon ko worɓe faalaɗon, ko woori rewɓe. O wi'i, vraiment, onon ko yimɓe ɓe no majja. Ɓe opposii mo, ɓe dartii mo. Ɓe wi'i, men yaltinte ka leydi amen. Wurina sa accaali men fiɗete kaaƴe haa maaya. Haɗoowo, o heɓay jarrabuyeeji e fenneede e juweede. Woɓɓe heɓi hay wareede, wano annabi Zakariya e annabi Yahya. E jooni non, ko ko harmi non, ko ko tippinta lette non, ko ko halkata leydi non. Onon ɓe jokkaa ɗun ɓen, onon ɓe wonanaa ɗun ɓen. No moƴƴi haa moƴƴani on waajagol haɗa ɓen. So on waɗaali, si lette ɗen arii, on hawtay ɗe, on kafay lette ɗen. Annabi Luut dandaano mo si wonaa tawno ko haɗoowo. Dandaano mo si tawde ko añuɗo ngal ɗon gollal, dariiɗo kadi fii yo ngal acce. Waawi wonde waɗugol mo vidéoji haɗa, ronka battinde ma waɗa nambara. Kono so yii suka ka kawte mon, no ɓornoo ɗin piiji, no waɗa ɗin piiji, noddee mo onon tun, kanko tun. Si ɗon anndi Qur'aana fonton, hollon mo, jeejon mo, waajoɗon mo, etoɗon wonon sabu haa o yalta e ngol ɗon laawol. Si tawi ko fii mbuuɗi ɗon mari, okkoron mo. Si naa ɗun, si lette ɗen ari on kafa. E billaahi le, si ɗuuɗii tun ɗe aray. Si tawi haɗooɓe alaa, waajotooɓe alaa, dariiɓe opposé ɗun non alaa, hakkunde Alla lette ɗen ɗe aray. Kisan kisan hay nennotaako. E ndaare Suuratul Huud, ko honno o gerdi e ɓee ɗoo yimɓe makko? Alla daali, "فلما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم." Nde Alla nulnoo nelaaɓe ko ara jooni halka ɓee ɗoo jokkuɓe oo ɗoo sodomi, jokkuɓe oo ɗoo faahisa, tawi haaju mun ko e worɓe, Alla immini woɓɓe. No tawaa e maɓɓe Jibril, argol waylita saare nden, bonna fii mayre, liɓa bombu e mayre. Annabi Luutu, ɓay ɓe hewti, o yi'i ɓee ɗoo ko sukaaɓe labaaɓe ni, si'a bihim, o sunii sabu maɓɓe, satti e makko beccal, wa daqa bihim zar'a. O maapi muraadu moƴƴuru. Wa qala hadha yawmun asib. O wi'a, "Wa hannde, hannde, hannde nde ñalaande ɗoo, ko ñalaande sattunde ni an." Kisan ɓe humpitike bandiji ɗin. Wa ja'ahu qawmuhu yuhra'una ilayhi. Yimɓe makko ɓe mooɓondiri, "E, Luutu heɓi worɓe, heɓi hoɓɓe worɓe, man yahanen ɓe, jeenen ɓe." Kono non, wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Atto ɓe arde ɗon nden ñande, hari ko ɗum wonno golle maɓɓe ɗen. Waɗugol ɗin ɗon boneeji, haaju maɓɓe alaa e rewɓe. Qala ya qawmi, o wi kono yo yimɓe an, inna haula, hayo inni haula'i banati hunna atharu lakum. Fattaqullah, wala tukhzuni fi dayfi, alaysa minkum rajulun rashid. Inni kono yo yimɓe an, ɓikkoy deyoy nde saare, ko ɓe laaɓani on, ko ɓe dagani on. Hulee Allah, wata on foygintinan e fee hoɓɓe an ɓen. Wata on jaasinan yeeso hoɓɓe an ɓen. O inni ene alaa e mon gorko gooto feewuɗo, mo no haɗa ko moƴƴi, e mo no haɗa ko boni, yamira ko moƴƴi, alaa e mon. Ndaare ko ɓe jaabi. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, wa innaka la ta'lamu ma nurid. Ɓe inni an tigi hiɗa anndi, hiɗa anndi pellet, haaju amen alaa e ɓikkoy deyoy. Enen men alaa programme rewɓe, menen haaju amen ko woni ko e worɓe ɓen. Qala law anna li bikum quwwa aw awi ila ruknin shadid. Annabi Luutu inni, hara miɗo marno doole mi jawlo on. Hara miɗo marno doole mi jawlo on. Hara miɗo marno kattal mi jawlo on. Maa ɗum miɗo anndi non ko mi yahata mi ɗaɓɓa troupe wallitotooɓe lan, sembinammi, mi ara mi haɓa on. Jibrila ƴetti konngol ngol. Qalu ya Lutu inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk. Ɓe wi ko ayyo Lutu, hey kan, ɓe wata yottinde ma ko boni, ɓe hattana ɗum. Menen ko Allah neli men fii ɓe. Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala yaltafit minkum ahad. Ƴettu ɓeynguure maa nden jemma, yalton e ndii leydi. Hay gooto e mon non to yeƴƴito, illa imra'ataka, si wonaa debbo maa on. O wonno complice. Tawi o wallitoto ɓee ɗoo e jeenugol worɓe. Tawi o wallitoto ɓee ɗoo e janfagol Annabi Luutu. Si Annabi Luutu heɓii hoɓɓe, o huɓɓa yiite, waɗa baabe curki yalta, ɓe annda Luutu heɓii hoɓɓe worɓe, ɓe ara ɓe yana e maɓɓe. Tawi ko debbo complice. Innahu musibuha ma asabahum. Ko heɓata bandiiji ɗin kon heɓay ɓeyngu maa, parce que ko complice. Awa ko ɗum fokkitani on, onon jooɗiiɓe Côte d'Ivoire. Si on waajaali, on haɗaali, mettaali on ka wonki, on cippiraali fii no accira, si arii, on fop on hawtay, onon e maɓɓe. Sadaka wo alaa, on fop Alla yoolay on. Neeɓataa goy, si on immaaki dariɗon. Alla wurtay ndiyan e mon, o yoola on. Ko neeɓa? Inna maw'idahumu subu. Halkugol ɓe ngol ko subaka. Annabi Luutu wi'i, "Miɗo faalaa ko ɓuri ɗum yaawude." Maaki, "Alaysa subu bi qarib?" Jibrila wi'i, "Enen subaka on wonaa ko ɓatti an yo Luutu? E hino en e 22 heures, 23 heures, 4 heures yonay jooni." O wi'i, "Miɗo faalaa ko ɓuri ɗum yaawude." Tellement que ɓee ɗoo hari ko yimɓe bandi, yimɓe fitna. Kono non, falamma jaa amruna, ɓay yamaruyee amen on hewtii, o arii fii lancugol fii ɓee ɗoo, ja'alna aaliyaha saafilaha. Dow saare nden, men watti nde ley, men wayliti nde. Jibrila ƴetti saare nden, yaade mum haa ka asama aduna o, o wayliti. Ene hattuno ɗon, hattaano ɗon. Tellement que ko gollal soɓungal. Wa amtarna, men toɓini, alayha, e hoore saare nden, hijaratan, kaaƴe, ko ɗum wiyetee bombe atomique. Min sijjiilin, hari non ɗen kadi ka sijjiili ɗe defaa, manduudin, jokkondirɗe. Men wayli, men saaƴini, men toɓini e maɓɓe kaaƴe wulɗe. Musawwamatan kadi inda rabbik. Tawi nde kala no mari ko wi'etee kon numéro. Nde kala no maandinaa ko hoore hombo nde yanata, ko hombo nde halkata. وما هي من الظالمين ببعيد. Tooñirooɓe ɗii ɗoo faahisaaku, lette ɗe woɗɗataa ɓe, ɗe aray ko ɓuri e yaawude. Men torike on telen ma Côte d'Ivoire, cippirgol moƴƴa no oo ɗoo wubiyaagal accira e ndi leydi. O lanɗo laamiiɗo, lanɗo faasiki, himo tora e immagol, toŋa ɗum ɗoo ka sariya. Jamaa on no tora yamondirgol. Hiɗe weltanii sukaaɓe wonɓe manifestaade fii ɗum ɗoo. Immagol cippira, jokkee e korungan beɗungan ɗaɓɓere mbuukoy. Keeferankaaku ngu hay natiiro jaɓaano jaali e leydi ndin. Lette taway on ka joɗɗon ɗon. Immee, on fop jogondiron, julɗo e keefeero. Haɓon ngal ɗoo gollal, gollal faahisaaku, gollal pankare. وما توفيقي non إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.